E sindicato cu ta representa trahadornan den enfermeria na hospital ta kere den duna e presidencia di e directiva di e instituto na e actual director medico. P'esey tambe a manda un carta pa gobierno, Staten y mediador mustrando nan preocupacion cu e idea di un trias ehecutivo na cabes di hospital. Den un reunion cu Minister di Salud Publico y Prome Minister e ultimo aki a informa di e apelacion cu a haci na e Hunta di Supervision di Hospital. Pero awe ainda e sindicato ta representa mas cu 800 miembro no ta contento con e procesonan a cana. Prome Minister a haci un apelacion na e Hunta di Supervision di Hospital pa para e procesonan relaciona cu un eventual director nobo pa hospital. Pa asina duna espacio na Minister di Salud Publico pa sondia e situacion den tur trankilidad. Esaki ta buscando opcion riba e structura di e instituto. Mirando cu tin dos opcion riba mesa locual uno ta A ta locual cu Raad van Toezicht a bin cune cu e tres drie hoofden y dos locual cu nos ta para cune pe te dia di awe unda cu e constelacion di anterior pero numa e medisch directeur cu e voorzitterschap. Pero esey tambe nan a duna nos e opdracht tambe nos ta bezig cu nos trayonan tambe pa haciendo pa bin cu otro opcionnan na mesa. Dus esey nos tin cu bay den transcurso di e siman aki nos tin cu entrega un rapport cu nos opcionnan y di nan conhuntamente nos lo bay dialoga y pa bin na un miho decision pa e organisacion di hospital. Minister di Salud Publico no ta kere cu mester mas capitan den hospital. Esaki ta un ponencia confuso pa ABV. Riba un barco ta un capitan tin, den avion ta un piloto tin, dus ta un Mike Eman tin, ta un Obama tin, dus esey mi no a comprende parte ey di djele y mi a bisa e mainta tambe kico ta nos opinion, pero mi sa cu e no ta eens cu nos ideanan, so mi ta wak e ta promoviendo den otro medio di comunicacion, e ta promoviendo y haciendo campaña pa e derde directeur. Siendo cu nos a sali for mesa for djabièrnè cu nos lo bay sondia cu el lo bay haci su tarea di su parti sindicato nos tambe lo haci nos tarea y conhuntamente nos bini un solucion pa e punto aki. Den proximo tres luna partidonan mester topa na mesa pa dialoga riba diferente opcion pero ta resta espacio pa e sindicato kere den un di tres director. Esei tambe ta otro opshonnan ku nos ta mira tòg. Nos no ta ke nos no ta un sindikato solamente ku ta grita, pero solo tambe ku ta aktua i nos ta bin ku proposishonnan. Nos ta bezig ku proposishonnan tambe pa wak kiko diferente tin pa e parti ei, pero esei mi no ke divulg'é awor aki. E forma kon e proseso a bai, nos a ta totalmente kontra, pasobra Raad van Toezicht a bin ku tur respèt pa meneer Hali, el a bin kuné na mesa komo solisitante i achteraf a bleik ku tabata un done deal. Anto mi ta kere asina bo no ta bai deal ku stakeholder i vooral e stakeholder di mas grandi na hospital ku ta nos ku ta representa mas ku ocho shen miembro. E pregunta ta si berdaderamente mester di mas personal na hospital i si esaki ta stroba e kalidat di kuido i servisio di e instituto. Nos tin un nos ta understaff di personal, nos falta ekipo i material. Nos tin listanan di prioridatnan ku nos tin i nos tin un CAO na kaminda ku nos sa e kantika djawo kaba ku no tin plaka. Ya, pero awo den pasado ta tin otro director hulandes, señor Boosten, cu a bin cu un proyecto hunto cu e actual director financiero, ta hopi hende bay cas. Sí, esey ta e mesun rapport cu yama De Nieuwe Koers, cu den papiamento tabata e rumbo nobo, cu a resulta e rumbo desastroso. Esey ta na 2008, unda cu a haci un reorganisacion cu a manda 54 nurse na cama, dus no a corta vet, a corta spier, a cambio a expande e staf. Dus a bin ku mas zorgmanager i a bin erbij clustermanager. Dus na dos, esei pasa na 2008. Dos aña despues, na 2010, a bin ariba petishon di Raad van Toezicht me a bin e professor Ruud Lepree ku a bin traha un raport i unda e a duna e advies den e raport ei ku lo ta bon pa e organisatie bin ku un directeur extra i for di tres aña pasá ABV no tabata mira esei. Vooral net dos aña promé ba kabi kòrta den nos. Giovanni Muller, Noticia Wenochi.